accountable. MYS, ibabwe conduit cia kuloot mbeca cia county cia finance siasa ya Kinyai. Nkwenda ubwira, mbeca iria iendekana zaidi gwikira cibitari, kurira ana betu ndawa, kuthithiria antu maendeleo, na sio ya kufadhili siasa ya mtu mmoja. Vijana, mko ama mko? Mko tayari tusonge pamoja? Mko tayari? Kukata mkamba? Muwaikate kabisa? Antu ba North Imenti. Babwe, Mheshimiwa Gweta. Ndetwotetie bwona. Kwanza, ndebe Mheshimiwa na Murungu amwite bwea, na atiirwa ua muntu utukwariria uria antu a North Imenti bakaria bai ba watchman. Ne alima akaua. Murungu baba twikire mundaria bwega. Atiira ua muking'ang'i au antu ba North Imenti bagatura na bakuba ma watchman, ikio ntu kwona ndene ya thirikari ewe, guti muntu wa wona untu kuo. Gukara cionene, gwakinya utuku gukaingwa antu baeta. Gwationa kio kikuo. Koguo deputy governor, owetwa Linda Kiome, number two in command, bwamusapoti, bwamusapoti, bwamukaria, bwatwa kura. Antu ba North Imenti, no tuthithie headquarter county, hoteli cietu ciiku, saluni cietu ciiku, lakini ndirigwa nontu bwa kumatwa mbeca cionthe ikiritawa, biashara ikiayawa, antu ba kuuma ome, mbeca ciathire ndene ya economy ya Meru, na uti muntu ukuumba wita saloon, ukuumba wita kinyozi, ukuumba wita kinya hotelini aririe thani ithatu ndene ntuku imwe. Ankwenda ubwira, turenda gutwi support, nikenda twacokia mbeca ndene ya kaunti ya Meru. Ndenda uburomba na winyithia bumenye never again. Hoteli investors batu nabo babakite three stairs, bakarupa esiri guest house hii. Turenda uchumi bukure, biashara icoke hoteli yenu. County government, wenda bwenda seminar, ikathithirwe Meru, atu mbia ciatu ya Meru, tugutwika mbeca cionthe, seminar na kila kitu, ciathamirwe Heritage, utie muntu ungi no muntu wa Heritage ugerera mbeca. Iwe mwiji? Kwanza ikaburo, itathithwe muntu ungi, no muntu wa family akethira akithithia. Nibo bugona twendelea uu? Meru yendelee kuthera muntu umwe ake. King'ang'i aende! King'ang'i aende! King'ang'i aende! Lazima tuwakomboe Wameru kutoka kwa minyororo yake. Mugabe, Bwana Mugabe, ana baba yao baticiari, bamwe baticiari no aretene. Mume miaka 70 na zaidi ri, ana baba ndio viongozi wa kesho, ni viongozi wa kesho. Murume, no watura kuya mumo. Tukaane Mugabe. Tuane Mugabe. Tuane Mugabe. Leo bwana na heshima, iwe heshima babwe. Meru kanya mukuru umwe na heshima na baba tuone nene. Harambee! Harambee! Mambo ya kanya ka, invite Mheshimiwa Limabo Kebie, alafu aende apite ngavana nafasi, then tuarie ke Mheshimiwa Caleb, kwa Mheshimiwa Limo. Check, check. Harambee! Harambee! UDA! Kazi ni kazi! Pesa mfukoni. Asanteni sana. Antu betu ba North Imenti, gwiku? Ibo bwiritue? Inya ni mbwiritue nkibona. Narua tukagwikia gavana wetu. Mheshimiwa the late Mwirari, Murungu amwike egareka amumbawe. Nambirite Mheshimiwa Halima Mucheke, mwari wa Mwandika, mwari wa Mucheke. Bwarega kumenyera babu antu ba North Imenti, bugatura au bwina watchman. Niatia twaa ma watchman? 2013 to 2017, ite biaumire South, bieta Tigania. Itwaere ma watchman, ka tutaere? 2017 to 2022, ite biaumire South Imenti, bieta Tigania. Imaka ni urongo. Nani aumire Mukunga Mbura, tugatinda aja turingite. Narua, Mheshimiwa Mithika, agutugitira Mukunga Mbura jwa gwaki mwana wetu Linda. Turikia Linda ndege. Na nyina tuwe tayari. Ibwega sana. Au wange nani ndi aja? Ndi aja, na ndiromba giti gia MP wa North Imenti. Mheshimiwa wenu, Kaimba utuhura areta miaka 10 athirie, eta gitine biiri. Naarua bakwenda endelea nontu mjengo jwawe jutathira. Gutikujona. Gukendelea ja athirikirie ngugi ciawe. Igukwendeta. Ngai mwende. Ngai mwende. Asante sana. Ibukwenda kuringira William Samoei Ruto kura? Buri au? Ibumukaritie? Mwenye kura cia Ruto? Asante sana. Au, Seneta Kathuri atipingi. Kaka bauga kwa atipingite. Kathuri atipingite, sawa sawa. Mwenye kura cia Kathuri. Iwega. Caleb arenda giti kia municipality, gutikumenya uu, na kiama giake kia Asante. Mungu akubariki, wacha nimpe Linda. Check. Harambee! Harambee! UDA! UDA! Kazi ni kazi, pesa mfukoni, na hiyo ndio mantu jaria kiama gietu kia UDA gikuuga turienda gwikira mbeca mufukone jwa hustlers, ja ugwe, ja uni. Antu betu ba North Imenti, riitwa riakwa mbitawa Linda Gakii wa Kiombe wa Gitonga, na ndi mwana wenu wa kuuma aja Nkoune. Ibwije Nkoune? Au nio nciariri, na mbwire antu betu ba North Imenti. Ancokerie Mheshimiwa Mithika Linturi nkatho inyingi mono nontu bwa kwona kwina bata North Imenti inenkerwe giti elective kiria gitarara kinenkaniri. Bukwigua uria Halima auga, na ibwije iti bibi bitinenkanirwe ki antu ba North Imenti na raisi. Nandi babu mburia antu betu, bukarekeria giti kii gita guntu kungi? Ka tuticiendete? Itutiendete? Nandi ambwire. Inkwona kirindi kiria kiri aja, antu baria baingi ni ayuthi. Ayuthi bwiku? Bwiku ayuthi? Ambwire, Mheshimiwa Mithika Linturi oonere kwina bata inene mono ayuthi banenkerwe giti kii kia deputy governor, ikenda mathina jetu tumbe igukara nthi amwe, tuthithagia seminars cietu, tumbe ikwithira tukithithagia mathina jetu jakithira. Ibukwigua uu? Na nandi nkubwere nca na gitio gikinene mono. Ayuthi, bukarekeni giti kia gavana wetu Mithika Linturi gita na muntu ungi. Bukwigua uu? A kwi muntu ungi urabunenkera giti gikinene ja giki? Kwi muntu ungi? Ambwire gantu kangi. Ekuru baria bari aja, nontu inya ayuthi bena ekuru. Ambwire mantu ja ekuru nabui. Baatwi itu twakaa nja cietu, ti sawasawa? Na uni ndi mwekuru kamili, ndi na njekwa, ndi na twana, na uni ndi na mukuru, na mbwire ekuru nabui. Giti giki o ndi muyuthi, ndi mwekuru. Na ekuru tunenkeri giti kii kenda tumba igwitethia na twaka nja cietu na irungama bwega. Mithika Linturi ena wendo bubunene mono kiri ekuru na ayuthi na antu baria bena mawathe. Na Mithika Linturi naugite, mwaka jwa mbere, jwa iri, mwanka mwaka jwa mwisho, akanenkanira 30% ya contract iria inenkanirwe ndene ya thirikari ya county, ikenda ekuru na ayuthi tumba ikwona mbeca, ti ngugi inenkanirwa ki antu ba Nairobi. Ka batu tutithomete, ka tutendete igwita ngugi, nandi bukare bukimenyaga. Antu baria bagwikia ngugi nau angi, inya baatu twi aana ba antu, inya baatu tukaira rukiri twite town gucwa mbeca, bukarekeni giti kigita, na nontu ikiewa ki antu ba North Imenti, tukigwateni na njara cio ijiri, na tukare tukira Mheshimiwa Mithika Linturi ibwega, nontu bwa gutuconsider turi antu ba North Imenti. Tugwitikanirie uu? Itukuuga tukanenkera Mheshimiwa Mithika Linturi kura, utiambo na njara cienu. Na nandi igukumenya baatwi twi kiamene kia UDA. Na twina president wetu uria witagwa atia? William Samoei, mukamunenkera kura cienu, utiambo na njara cia Ruto. Na bukorirweni, county government ikenda yona mbeca, lazima twithire twina general wetu uria wi senator, na niwe uju twinawe Kathuri Murungi, nawe bukorirweni kumunenkera kura cienu, utiantione. Bukamunenkera kura cienu, Alima wetu, nkatha yetu e North Imenti, nayo bukorirweni kumunenkera kura. Na nandi twina nthaka, nthaka e Nchacha Mukue North Imenti. Apewe mic pia aongee. Nandi atukunenkere mic, ombe abukethia, na bombe amunenkera kura ciawe. Caleb aongee, alafu tutakuwa na watu wengine wachache wa kusalimiana. Wapi kelele ya Caleb watu? Aya, aya, aya. Antu ba municipality, Bwana Yesu asifiwe. Umboneni na njara cienu, wendo bwenu antu betu. Harambee! UDA! Antu betu ba municipality ba North Imenti, kagita igakinyite kathatwi kwigikua na kuthikirwa. Ati thatwi antu ba North Imenti ka municipality, twaere antu ba gukarairia antu manyomba na moteri na biu bingi, na ana betu utibio bomba ikwona ima katima. Mheshimiwa Ngavana, aria ukwona ni ithoko irakagwo, na rutere rwaku aria kwina nthaka cietu cia riba. Ukiei nthaka cia riba. Antu bau batarara baei ngugi inya gukiria iga, ima kana ni urongo? Tugwikirwa kaburo municipality yonthe, ima kana ni urongo? Twaewa ngugi inya gukamata kaburo iu na marori jetu. Na titukwenda ikwenderea kuringaringaira antu mpe. Na tukagita kuringira antu mpe antu ba municipality gakuthira. Itukuthikanira? Twina antu ba bikibiki aja, Mister Governor. Nthaka cietu cia bikibiki cita ngugi cicithite tendia ba bangi, ima kana ni urongo? Na titukwenda kwithwa na aki egwita ngugi. Kagita getu ga kuthithia utarana bubwega ga gukinya, ga kuthithia atia? Na no mwanka tuthithie choices injega iria igatuthingata miaka iria ijite. Tukuthikanira? Na narua Mister Governor, Mheshimiwa Mithika Linturi na senator wetu, thatwi twiromba bwatonya twi ana ba municipality na North Imenti. Tigei bututhikire, bututetherie ana betu, nontu tukwenda ngugi. Itukwenda ngugi? Itukwenda kwewa mbeca cia table banking? Itu tafadhali turingire thirikari ya William Samoei Ruto. Ibagare bakaringira William Ruto kura. Wow. Ibagara bakaringira ngavana wetu kura. Ibagara bakaringira Kathuri Murungi kura. Abo kamburirwa undu mwana wenu. Mugaturingira kura twina ba UDA. Uni nkuromba butugwate njara, Murungu abutharime gutwetera na kukaribishwa gukwega, na itubwendete mono. Murungu nabutharime. Asante. Munene wa arimu, kwina munene wa arimu etwa Muthomi, ngethania ndaika 1, ketha Mheshimiwa Kirima, wikia miruki no akethania. Antu ba North Imenti na municipality, ugeni. Ugeni kairi. UDA. Abwe na mpara. Aya, bukanyirwa nandi. UDA. UDA. Uni ni mukari wa North Imenti. Antu ere municipality ni yakwa inyingi mono. Na ndi mwarimu urenganirite aritani ba ukoroka na wonthe. Nkuburomba, ntiumba uni kubwitiria antu aria guti na gintu kiria kibui. Na bwona bunkwona antu, nkiuga, turingireni UDA kura. Tafadhali, ukiuga ituringire UDA kura. Nkiuga nontu ithiurukite Kenya yonthe. Na nkathiuruka ndona thina iria cikuri antu ba Bungoma na ba Kisumu. Kwinthe i thina imwe, kwina thina ya kwaga mbeca. Ibwagite mbeca antu ba municipality? Ibwagite mbeca? Ibukuria buthira? Ibukugura mugate mbeca inyingi? Nandi bwina kaanya kangi, ibwei kaanya kangi ga gucenjia muturire jwenu jwa maisha. Ibaatwi bugaicenjeria, na bugaicenjeria kuringa kura bwega. I sawasawa? Na ikio tukuuga turingire UDA, turingire William Samoei Ruto, turingire ngavana wetu Mithika Linturi, turingire Seneta Kathuri Murungi, na turingire Arima Mucheke. Arima Mucheke, nikenda kinya baatwi turi akuru, twigue ta turi tuciaraa na o uria tuciaraa na ba nthaka. Itwaya sana, madam. Madam, ka mheshimiwa arie nontu tutikwenda kuitirwa channel. Mheshimiwa Kirima kutoka kule Central Imenti, na hii pastor. Haya, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ibwega nontu bwa muthenya jumwega. Na makuya maguta no yetore maguta najo ya design uria mantu jagakara. Nontu tio tweya yenya riria twari na Uhuru tukwaria yenya akurukire kura. Na utio tukukaira turaga kwona bahati. Kwou maoni jakwa na uria nkwona babu bumanite, bumanite, kabauga Linturi narua kwa ngavana o Meru. Ibugwitikiria? Ibugwitikiria uu? Nontu uyu ni sente Meru County. Nandi kumbaga twitaga, indi ukona twatirimana, twabwariria weta, weta uyu, weta Nanyuki, weta uyu, weta ba Mutindo na Ruuji, weta uyu, weta ba Maua. Nandi ni senta. Kwou nontu niyo tugitere igamba, narua riria twathite tugwe Linturi akwa, narua Linturi akwa, ii. Riria twathie ukana Uhuru 2017, tweta twakinya ki, mbere twaria kambira bata umara, withithie karwimbo, na karwimbo kau tukwina mwathani atuthikirire. Atieni kwina kenda athikira Linturi, kenda mwathani athikira ii. Wiyoke mwathani rugendo-ini na umenye wega. Wona, wona thina utiga kuoya kuoya. Kinya bau bangi batikumenya ituromba Murungu, baigua ituromba, ii. Turomba, baigua kuromba Murungu, turomba na tukarombithia bangi. Kwou ndethama, Murungu wetu atutiareria Linturi, itugwitikaniria? Nandi nontu ino Imenti turi, na ndaikitira kura, na imbire tukari uyu nontu makuta no ajaigwa twinthe, na turaringi biashara twinthe. Baria babo bogochi, bweta bogochi baririkane kirima, tugwitikaniria? Bweta boro baririkane rindikiti, tugwitikaniria? Baria bari ba Meru eje kuraya na Imenti, uririkane kwina Arima Mucheke. Ibang'ana bakuuga, ibo ibakuuga, kuuga. Bwana Yesu asifiwe. Na seneta wetu nawe, igiita riu tutikungania, seneta wetu i Kathuri Murungi turi amwe. Maticho. Kuri antu betu ba mugutano, tuwashukuru nyote, nontu bugwotera na gutuka bwega. Indi wabo muntu mbitiria kwenda kurombera kura, tukarikange nako kana Othimenti kauriwe na aria wetu, tuita Muyembe, wetawa Elizabeth Kailemia, mama safi,